Mae yn braf medrych croesawu chi Pedr ap Llwyd ydw i gyda llaw Prif Weithredwr a Llyfrgellydd Cenedlaethol. Yn hapus iawn i'ch croesawu chi i'r drydedd arlith yn y gyfres o ddarlithoedd i ddathlu argraffu Beibl 1622. Ac yn pleser mawr ni heno yma ydych croesawu chi, Dr Erin White o Brifysgol Aberystwyth, i gyflwyno papur i ni ar Beiblau i Amryw Bobloedd, Peter Williams a Beibl 1770. Diolch yn fawr iawn, Pedr, a croeso i bawb heno. Nawr, mae ymbriodol iawn fod y gyfres o ddarlithoedd hyn ar thema Beibl 1622 hefyd yn dathlu 250 o flynyddoedd o hanes Beibl Peter Williams. Oherwydd dyma un o'r cerrig milltir pwysig o ran cyhoeddi'r Beibl yn y Gymraeg. Am un peth, dyma'r tro cynta yn ei hanes i'r Beibl gael ei gyhoeddi mewn gwasg argraffu ar dir a deiar Cymru. Yn ogystal, roedd cyhoeddi'r Beibl hwn ym 1770 yn gychwyn ar ffenomen yn ryfeddol o ran argraffu yn y Gymraeg, gyda 3 argraffiad cyn 1800 ac yna 35 argraffiad pellach yn ystod y 4edd ganrif ar 15. A prin iawn oedd y llyfrau yn Gymraeg oedd yn medru cynhyrchu gymaint â hynny o gopïau a fod gymaint o alw amdani nhw felly. Nawr, fel i ni gyd yn gwybod, cyhoeddwyd y Beibl cyflawn cyntaf, Beibl William Morgan wrth gwrs, ym 1588, ac roedd hynny yn benllanw blynyddoedd o weddgarwch mewn gwirionedd, gyda'r darnau cyntaf yn y Gymraeg yn ymddangos mewn print yng ngwaith Siôn Prys. Y llyfr cyntaf i'w gyhoeddi yn y Gymraeg, ac un arall wrth gwrs o drysorau'r Llyfrgell Genedlaethol. A dyma ni yn y llyfr hwn, 1546. Dyma fe, yn gweud un arall o'r trysorau mawr sydd ar gael yn y Llyfrgell Genedlaethol. A mi welwch chi fan hyn, wrth gwrs, dadl Siôn Prys dros gyfieithu'r ysgrythur i'r Gymraeg. Mae'n dweud am hynny gweddus i'w roi yn Gymraeg beth o'r ysgrythur lan, oherwydd bod llawer o Gymru a fedr darllen Cymraeg heb fedru darllen un gair Saesneg na Lladin. Ac i'n ddymuno gwybod o bob un o'm cydwladwyr i'r Cymru, Saesneg neu Ladin, pechod mawr oedd adwyr sawl mil o weneidiau i fyned ar gyfyrgoll rhag eisiau gwybodaeth y ffydd Gatholig, ac y sydd heb wybod iaith yn y byd ond nid Cymraeg. A mewn ffordd mae hwn hefyd yn dangos i ni y graddau ni wedi dod yn gyfarwydd â Chymraeg William Morgan. Fe safonwyd yr iaith mewn gwirionedd gan ddefnyddio Beibl 1588 fel enghraifft, a mae'r arferion fan hyn o defnyddio'r fi a'r ce, wrth gwrs, yn darfod wedyn. Ond yn sgil yn y llyfr hwn ym 1546, ychydig yn ddiweddarach wedyn, fe gafwyd deddf cyfieithu'r Beibl 1563 a chyhoeddi'r Testament Newydd a'r Llyfr Gweddi Gyffredin, yn bennaf o waith William Salisbury ym 1567, cyn ymddangosiad wedyn y Beibl cyfan ym 1588. Felly roedd hanes cyhoeddi'r Beibl yn perthyn yn anatod i hanes cyhoeddi drwy gyfrwng y Gymraeg, gyda'r llyfr cyntaf i'w argraffu yn yr iaith fan hyn yn cynnwys darnau o'r Beibl, fel y 10 Gorchymyn a Gweddi'r Arglwydd. Ac unwaith y gyhoeddwyd y Beibl cyflawn, wrth gwrs, fe roddwyd sylfaen wedyn ar gyfer nifer o gyhoeddiadau pellach a'r destun crefyddol gan fwyaf, gyda thwf ardd y cawl wedyn yn y llyfrau Cymraeg oedd yn cael eu cynhyrchu. A fe welwch chi wrth gwrs fod tudalen deitl cyfarwydd iawn y Beibl 1588 fan hyn, a fe gafodd ei sgwrs ei argraffu yn Llundain, fel gwelwch chi fan hyn, ar ran Christopher Barker a'r graffydd y Frenhines, felly gyda hefyd arfe brenhinol fan hyn, gan gynnwys wrth gwrs Ddraig Goch y Tuduried yn dangos eu gwreiddiau nhw yng Nghymru.
A gallwn ni weld fan hyn hefyd y sgwrs dadl gref iawn William Morgan dros cyfieithu i'r Gymraeg. Mae'n debyg iawn i'r hyn a ddwedodd Siôn Prys hefyd. O blegyd bod cael trigolion yr un ynys yn defnyddio'r un iaith a'r un ymadrodd yn beth sydd i'w fawr ddymuno. Eto dylid ystyried ar y llaw arall fod maint yr amser a'r drafferth a gymerau i gyrraedd at y nod hwnnw yn golygu ewyllysio, neu o leiaf ganiatáu, fod pobl Dduw yn y cyfamser yn marw o newyn am ei air ef, a bydde hynny'n beth llawer rhy barbaraidd a chreulon. Ac oedd hwnna wrth gwrs yn pwysleisio'r angen i ddefnyddio'r Gymraeg mwyn lledu'r grefydd Brotestanaidd. Oedd wedi sefydlu'n grefydd swyddogol Cymru a Lloegr ers dyfodiad Elizabeth y cyntaf i'r orsedd ym 1558. Ond roedd na ofid wrth gwrs o hyd fod pobl heb dderbyn y ffydd na deall y ffydd yn iawn. Felly, roedd y Beibl yn Gymraeg yn holl bwysig i'r llywodraeth yn ogystal ag i'r bobl yng Nghymru. A fe gafodd y Beibl Cymraeg groeso trwy'n galon, ond nid oedd Morgan ei hun yn hollol fodlon. Nawr, yn ôl yr hanes, roedd William Morgan wedi paratoi fersiwn diwygiedig o'r Testament Newydd, mwyn cywiro rai gwalle. Oedd rheini wedi llithro i'r testun gweithaf ymdrechion arwrol William Morgan i ymweld ar argraffu am flwyddyn gron mwyn siecio'r tudalennau cyn eu printio. Ond fe anfonwyd llawysgrif o'r Testament Newydd diwygiedig i Thomas Salisbury yn Llundain i'w gyhoeddi, ond wrth gwrs fe drawyd y ddinas gan ymweliad ffyrnig iawn o'r pla, gyda Salisbury fel nifer o bobl eraill yn ffoi am ei einios, ond heb ddiogelu'r llawysgrif. Nawr, mae fel y cwestiwn a beth fyddech chi'n arbed petai'r tŷ'n mynd ar dan, a mae'n bosib iawn y bydde unig lawysgrif William Morgan o'r Testament Newydd yn weddol uchel ar y restr, ond serch hynny fe gollwyd y llawysgrif. Ond mae'n bosib iawn fod y cywiriadau wedi cael eu cyflawni yn argraffiad 1620 wrth gwrs. Eto rhaid i ni gofio mae Beiblau pwlpid oedd y rhain, Beibl 1588 a Beibl 1620, gyda rhyw 1000 o gopïau yn cael ei argraffu. Digon felly i gyflenwi eglwysi plwyf Cymru, ond nid digon i lenwi cartrefi'r bobl. Felly camp mawr oedd cyfieithu a chyhoeddi'r Beibl, ond nid dyna diwedd y gwaith. A fe ddaeth carreg filltir arall ym 1630, gyda argraffu'r Beibl bach, argraffiad cynta oedd yn llai o faint ac wedi fwriadu'n fwy at ddefnydd personol. A dyma gychwyn ar y broses holl bwysig o geisio sicrhau darllen unigol o'r Beibl, yn ogystal â'r darllen cyhoeddus fel rhan o wasanaethau'r Sul. Ac agwedd arall oedd yn amharu ar y broses o gynhyrchu Beiblau cywir y gellid ei dosbarthu'n rwydd ac yn rad, oedd yr angen i argraffu ar draws y ffin. A mater o'r gyfraith oedd hynny, oherwydd roedd deddfe trwyddedu'n cyfyngu'r hawl i sefydlu gweisg argraffu i Lundain, Rhydychen a Chergrawnt yn unig, tan 1695. Ac hyd yn oed pan ddaeth diwedd ar y cyfyngiadau hyn ym 1695, do na ddim rhyw rythyr i fod y cyntaf yng Nghymru i argraffu'r Beibl. Ac wrth gwrs oedd na nifer o resymau dros hynny. Am un peth wrth gwrs, fel i ni wedi gweld, argraffwyr swyddogol y brenin neu'r frenhines oedd yn draddodiadol yn gyfrifol am y gwaith. Mi welwch chi fan hyn eto, mae pryntiedig yn Llundain gan Robert Barker, printiwr i ardderchowcaf fawr hydy y brenin. Dyna oedd y drefn. Ac felly oedd na rywfaint o oedi rhag herio hynny, y monopoli hynny. Ac ar ben hynny, wrth gwrs, proses gostus tu hwnt oedd argraffu llyfr o faint y Beibl. Bydde angen buddsoddi cryn dipyn mewn teip mwyn cael digon o lythrennau i osod yr holl dudalennau. A bydde hynna'n aml tu hwnt i beth oedd y rhan fwyaf o'r graffdau cynnar Cymru yn gallu ei fforddio. Oherwydd, wrth gwrs, busnesau bach oedd yr argraffdau cynnar yng Nghymru. Fe sefydlwyd y cyntaf ohonyn nhw, fan hyn,
ym 1718 yn Adpar neu Tref Hedyn, fel oedd yn cael ei alw prynu. Swn ni'n dod dros y bont fan hyn wrth gwrs o Gastell Newydd Emlyn. Mae'n bosib bod chi wedi gweld y blwch postio fan hyn a'r coffeb yma ar bwys. Mae hwnna'n dweud bod e'n cofhau lleoliad y wasg argraffu gyntaf yng Nghymru gan Isaac Carter ym 1718. Nawr, bydde fe'n braf iawn i gallu dweud bod cynnyrch cyntaf y wasg yng Nghymru yn rhyw waith llenyddol ar uchel, ond mewn gwirionedd beth gafwyd oedd baled gan Alban Thomas, bicer Blaen Porth a Thremain, yng ngwaelod Sir Aberteifi, yn cwyno am yr anhawster a gafwrdd wrth geisio roi fyny'r arfer o smoco. Felly can o sen yw hen feistr tobaco, argraffwyd yn Rhehedyn gan Isaac Carter yn y flwyddyn 1718. Rhaid wrth gwrs oedd cael gwerthiant, ac roedd deunydd poblogaeth fel baledi ac almanaciau yn helpu gynnal rai o'r achosion argraffu bach cynnar. Ond buan iawn y symudodd Isaac Carter i Gaerfyrddin, a fe ddatblygodd y dref honno'n ganolfan bwysig iawn ar gyfer y busnes gyhoeddi yng Nghymru. A ma'n ddyled ni'n fawr iawn wrth gwrs i Eluned Rhys am olrhain y datblygiadau o ran argraffu cynnar, a hefyd pwysleisio pwysigrwydd dyfodiad yr Albanwr John Ross i Gaerfyrddin, gŵr addysgodd Gymraeg wrth gwrs. A fe nath ynte mae'n debyg cryn dipyn i godi safonau proffesiynol argraffu yng Nghymru. Ac nid ryfedd felly mae fe oedd yr un a gafodd yr uchelgais a'r hyder i fwrw ati i argraffu'r copi cyntaf o'r Beibl ym 1770. Nawr, roedd mwyafrif Beiblau'r cyfnod yn cael ei argraffu yn Llundain o hyd, gan mae'r SPCK, neu'r Gymdeithas Erteini Gwybodaeth Cristnogol, oedd wedi datblygu'n brif gyhoeddwr y Beibl yn ystod y 19af ganrif, gan ddarparu copïau ar gyfer ysgolion cylchynol Griffith Jones. Ond dyma ni'r Beibl 1770, y tudalen deitl y cyntaf i cael ei argraffu yng Nghymru. A mi welwch chi wrth gwrs mae Bibl yw'r sillafiad yn y teitl, a'r un peth wrth gwrs ar gyfer Beibl 1620 a 1630, bod William Morgan yn defnyddio Beibl yn y sillafiad modern felly. Ond nid tan 1871 y dychwelwyd at yr arfer o sillafu'r Beibl yn Beibl, fel bydden ni'n gwneud heddi wrth gwrs. Felly hefyd sylwch chi mae Beibl Sanctaidd sy'n yma, a Beibl Cysygyrlan oedd yn y teitlau hyd at y pwynt yma. Nawr, mae'n bosib bod hynna'n cael ei ystyried yn air mwy priodol, ond mae'n bosib hefyd bod yna ymgais fan hyn i geisio peidio roi'r argraff, mae'r graffiad swyddogol fel petai o'r Beibl oedd hwn. Lle maen nhw'n ceisio ymbellhau o'r Beibl swyddogol sy'n dod o'r SPCK. A hynny wrth gwrs wedyn yn osgoi amharu a phechu yr SPCK. Mae hefyd wrth gwrs yn cynnwys nodau a sylwadau ar bob pennod. A mae hynny wrth gwrs yn golygu bod y llyfr hwn yn swyddogol yn esboniad ar y Beibl, ac nid yn gopi o'r Beibl. Unwaith eto mae'n osgoi amharu ar weithgarwch yr SPCK, ac ar y broses yna o gyhoeddi Beiblau swyddogol. Nawr, mae'n esboniad, ond mae'n esboniad sy'n digwydd cynnwys holl destun y Beibl. A'r gwir yw y gellid i ddarllen a'i drin fel argraffiad cwbl arferol o'r Beibl. Nodiadau, wrth gwrs, mewn print weddol fan ar waelod y tudalennau, lle oedd yn digon posib i ddarllen y testun fel Beibl arferol. Ond mi oedd, wrth gwrs, y ffaith bod yna nodau a sylwadau yn arwyddocaol iawn, oherwydd dyma'r esboniad cyntaf ar y Beibl cyfan.
A mi fydde sgwrs esboniadau yn tyfu'n ddiwydiant ynddyn nhw hunain trwy'r 19 ganrif a'r 14 ganrif ar 15 gyda esboniadau ar gwahanol benodau unigol o'r Beibl. Ond dyma'r tro cynta o yna esboniad yn cael ei gynnig o'r Beibl cyfan. A mi oedd e'n bwysig i Peter Williams, oedd e'n ystyried swyddogaeth yma, ran yma o'r Beibl yn bwysig iawn. I ni'n dueddol o gofio'r Beibl, ond roedd Peter Williams hefyd yn pwysleisio pwysigrwydd o nodiadau. So oedd e'n dweud hyn yn yr agymadrodd bod e'n bwysig iawn egluro'r Beibl i bobl. Felly ni'n mynd tu hwnt nawr i'r syniad bod e'n bwysig i cael pobl i ddarllen y Beibl. Mae rhain o nawr darllen a deall y Beibl, ac oedd eisiau cyfarwyddyd ar gyfer hynny. Felly mae'n dweud yn yr agymadrodd am y Beibl, dyma gneua'n ragorol, ond pwy ai tyr. Hynny yw, pwy sy'n agor i fyny y deioni sydd y tu fewn, pwy sy'n helpu'r bobl i ddeall. Wel, dyma swyddogaeth yr esboniad, dyma swyddogaeth y Beibl hwn. Ac wrth gwrs, ar ben hynny, wrth gynnwys y nodiadau, oedd e wedyn yn gallu sefydlu hawlfraint ar y testun. Felly oedd e'n ffordd o cael hawlfraint ar destun y Beibl trwy cyhoeddi'r esboniad yma oedd yn cynnwys holl adnodau'r Beibl. Hwna'n golygu bod modd wedyn mynd ati i argraffu y gwaith eto, oedd yna hawlfraint i gael ar y fersiwn yma, felly o'r Beibl gyda'r nodiadau. A dyna sut wrth gwrs wedyn y llwyddwyd i argraffu gymaint o argraffiadau i'r dyfodol. Ac roedd hynny wrth gwrs yn ddefnyddiol oherwydd os edrychwn ni ar copïau'r SPCK yn y 19 ganrif, allwn ni weld bod nhw wedi bod yn gynhyrchiol iawn. Ond 80,000 o gopïau o'r Beibl wedi cael ei argraffu gan yr SPCK. Ond efallai bod yna rhywfaint o fwlch yn agor tua ail hanner y ganrif. Rhwng 1769 a 1799, mae yna fwlch o ryw 30 mlynedd heb argraffiad. Ac wrth gwrs Beibl 1799 yw'r un a ddath yn enwog oherwydd un cwsmer yn arbennig sef Mary Jones. A byddwch chi'n clywed mwy am yr hanes hynny yn y ddarlith nesaf. Ond rhwng 1769 a 1799 roedd yna ofod. A mae'n bosib wrth gwrs bod dirywiad yr ysgolion cylchynol erbyn y 1770au yn golygu fod llai o bwyso cyson am gopïau ychwanegol o'r Beibl. Oherwydd roedd yr ysgolion cylchynol wedi bod yn gofyn yn dair yn gyson am ragor o gopïau. Ac oedd hynny falle yn dechrau dirywio erbyn 1770au. A cyn, wrth gwrs, i ni weld sefydlu'r ysgolion Sul, oedd i raddau eto yn mynnu ragor o gopïau o'r Beibl. Ond i lanw'r bwlch yna i raddau, ni yn gweld bod Beibl Peter Williams wedi dod i'r adwy i raddau. Dyma ni'r copïau o'r Beibl, yr argraffiadau o 1770 ymlaen, 27,000 o gopïau i gyd. Ac wrth gwrs, un o'r manteision Beibl Peter Williams fel ddath e allan yn 1770 oedd y ffaith i bod e ar gael ar werth mewn darnau. Felly mewn gwirionedd oedd wedi bod ar werth o 1767 ymlaen, mewn darnau oedd yn costi swllt yr un. Ond oedd e wedyn yn bosib i brynu'r cyfan ym 1770 am bunt. A dyma'r patrwn gyda'r Beibl. Ac oedd e'n neud wrth gwrs tipyn yn haws i rai bobl i fedru fforddio y Beiblau. Oedd e'n haws falle i gwario swllt yn reoledd yn hytrach na gwario pint i brynu'r Beibl cyfan. Felly oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn gweddi, mae'n debyg i nifer fawr o bobl yng Nghymru. Ac ni'n gweld wrth gwrs fan hyn yr 5 argraffiad yma. Nawr, doedd rhain ddim i gyd yn argraffiad o Beibl 1770. Ac i raddau roedd Peter Williams yn cystadlu ag ef ei hun fan hyn. Oherwydd roedd ef a'r bedyddiwr David Jones hefyd yn gyfrifol am olygu fersiwn arall o'r Beibl yn 1790 a 1796. Rhain o rai mewn gwyrdd fan hyn ar y PowerPoint. Nawr, oedd y ddau argraffiad yma
wedi i argraffu gan wasg Trefeca. Mi welwch chi y ddau gopi fan hyn o'r Beibl Sanctaidd. Mae'r ddrwg dwi, mae'r 1790 cynhyrchwyd yn Trefeca ac yna'r 1796 yr adargraffiad gan John Daniel Caerfyrddin eto. Ond fe argraffwyd Beibl 1790 gan wasg Trefeca a gafodd ei sefydlu wrth gwrs gan Hywel Harris fel rhan o weithgarwch y gymuned hunangylhaliol yn Trefeca, lle oedd yna gysylltiad fyna gyda'r Methodistiaid Calfinaidd. A mae rai o'r llythyron rhwng Peter Williams a'r wasg yn Trefeca yn trin a thrafod y proflenni wedi goroesi, a mae yna rhywbeth bywiog a ffres iawn yn y llythyron hyn, bron na allan nhw fod yn e-bost rhwng awdur a'r wasg y dyddiau hyn. Mae'n siarsio'r argraffwyr i beidio ofni cywiro'r proflenni, neu gywiro ynte pan fod angen. Ac mewn un llythyr, mae'n dweud nad oes ganddo eiriadur na gramadeg wrth law i checio rai pethau. Mae hwnna wrth gwrs yn brofiad nid anhebyg i brofiadau diweddar y cyfnod clo, pan oedd rhywun yn ceisio bwrw mlaen gyda gwaith ysgrifennu a chyhoeddi heb fedru troi at yr archifau a llyfrgelloedd fel arfer. Nawr, i ni wedi gweld hynny'n anodd, wrth gwrs, ond yn ystod y 19ef ganrif, roedd e'n ffordd o fyw bron bod rhywun yn gallu bod yn ceisio ysgrifennu cryn dipyn o bellter oddi wrth llyfrgell ac heb wrth gwrs adnoddau'r we. Ac peth arall mae Peter Williams yn sôn amdano yn y llythyr yw'r ffaith bod e wedi talu tipyn o arian i'r negesydd oedd yn dod â'r proflenni iddo fe, ac oedd yn gobeithio bod e ddim yn cael ei dalu dwywaith, lle oedd e'n amlwg yn cadw llygad ar y ceinogau hefyd. Ond gweithio y gofal yma o ran y Beibl arall yma, dyma'r Beibl nath achosi'r holl trafferth i Peter Williams, Beibl 1790. Nawr mae'n cael ei adnabod yn aml fel Beibl John Can, ac oedd hwnna'n Beibl nath ymddangos yn Saesneg yn 1647 am y tro cynta, Beibl eto gyda nodiadau. A beth nath Peter Williams mae'n debyg oedd cymryd rai o'r nodiadau trosi nhw a hefyd ychwanegu nodiadau hunan. Felly nid cyfieithiad uniongyrchol o Beibl John Can oedd hwn, ond hefyd Beibl poced oedd dyna oedd yn gwahaniaethu rhwng y Beibl yma a'r prif Beibl, Beibl William Morgan, Beibl Peter Williams, un ni'n fwy cyfarwydd ag e. Beibl poced oedd hwn, llai i faint, a'r bwriad oedd bod e'n rhywbeth mwy hwylus i gario o gwmpas. Ond Beibl 1790 oedd yr un a fu'n sail i'r gwrthwynebiad gan y Methodistiaid, a hynny arweiniodd at ddiarddel Williams o'r mudiad. Ar ôl, wrth gwrs, blynyddoedd o wasanaeth o'r 1740 ymlaen. Nawr, dyw e ddim yn eglur o hyd beth yn hollol oedd trosedd Peter Williams gyda'r Beibl. A dwi'n amau falle bydd rhaid i ni aros am ail gyfrol Denzil Morgan ar hanes diwinyddiaeth yng Nghymru i gael ychydig mwy o oleuni. Roedd na ynysmwythyd ym 1770 ynglyn â'r nodiadau ar y Beibl, gyda gofid i fod efalle'n peidio a gwahaniaethu digon rhwng gwahanol bersonau'r drindod. Ac wrth gwrs mi oedd athrawiaeth y drindod yn dir corsog ac oedd llawer o bobl wedi baglu wrth geisio trafod athrawiaeth y drindod yn hollol gywir. Nawr fe awgrymir bod Daniel Rowland wedi cael gair gyda Peter Williams yn sgil Beibl 1770 i'w rybyddio fe bod angen bod yn ofalus iawn o'r neges roedd yn cyfleu yn y nodiadau. A dyna pam mae'n debyg y soniodd Peter Williams yn ei farnad i Daniel Rowland i fod wedi rhoi iddo lawer sen. Y cerdd am y Beibl oedd hynny mae'n debyg. Os felly, does na ddim tystiolaeth fod Peter Williams wedi talu sylw o gwbl. Bod lle gredu mae ymyrraeth Rowland noth i arbed rhag dod i drafferth gyda'r Sasiwn oedd yn reoli'r achos Fethodistaidd. A fe gododd anfodlonrwydd eto gyda'r ail argraffiad o'r Beibl oedd wedi cwblhau ym 1781, pan ddath hi'n hollol amlwg nad oedd Peter Williams wedi newid yr un gair, gweithaf y rybydd. Ac wrth gwrs, bu farw Daniel Rowland ym 1790.
A'r awgrym oedd fod Peter Williams yn fwy diamgeledd wedyn i ymosodiadau gan ei wrthwynebwyr, gan gynnwys mab Rowland, Nathaniel. Ac bu ynte'n llym iawn i gyhoeddiadau yn erbyn Peter Williams mewn cyfarfod o'r Sasiwn ar ôl i'r ail argraffiad ymddangos. Hyd nes i'w dad ymbil arno i beidio, gan ddweud, nat tuag ondemniaeth dy well. A mae'n bosib iawn nad oedd hynny'n plesio Nathaniel ryw lawer. Oedd yn ŵr wedi cael addysg brifysgol ac falle'n teimlo bod e chydig yn well na Peter Williams oedd ond wedi bod i ysgol ramadeg Caerfyrddin wedi'r cwbl. Ac erbyn Beibl 1790, roedd na ofid bod Peter Williams wedi newid rai geiriau yn y testun. Felly, nid yn unig o'r nodiadau oedd yn peri pryder, ond y testun. Bod Peter Williams ei hun yn egluro fod y newidiadau hynna'n gwbl gydnaws ar Beibl yn Saesneg. Felly nad oedd e wedi gwneud unrhyw beth syfrdanol. Ond yr awgrym oedd ei fod e wedi newid geiriau'r Beibl mwyn plesio'i hun a falle arwen pobl ar gyfeilion trwy wneud hynny. Ac wrth gwrs, oedd Daniel Rowland wedi marw ym 1790, oedd e ddim yno bellach i eiriol ar ei ran. A mi oedd yr olaf o'r arweinwyr cynnar, William Williams Pantycelyn, wedi ei ddilyn i'r bedd ym mis Ionawr 1791. Nawr, gellid disgwyl ar y pwynt yma y bydde yna dipyn o barch i Peter Williams, ac ynte'n hynafgwr yn yr achos ac un o'r olaf o'r arweinwyr y genhedlaeth gynnar. Ond yn hytrach ymysodwyd arno gan Nathaniel Rowland yn enwedig. Ond mae'n ymddangos wrth gwrs fod eraill gan gynnwys Thomas Charles wedi derbyn fod y ferniadaeth yn deg, oherwydd roedd Sasiwn y Gogledd yn ogystal â Sasiwn y De o blaid iddi arddel ym 1791. A mae'n bosib iawn fod llythyron olaf Pantycelyn ato yn sibrwd yng nghlist Thomas Charles wrth i'r mater gael ei drafod, gan fod Pantycelyn wedi siarsio i fod yn wyliadwrus yn erbyn pob heresi, yn enwedig os oeddent yn cyffwrdd â phwnc dadleuol y Drindod. Ac oedd Pantycelyn yn ysgrifennu o fewn wythnosau i'w farwolaeth, ac roedd ei eiriau yn ôl Gomer Roberts, megis llais yn siarad o'r bedd, canis ar ffiniau deu fyd yr ysgrifennodd Williams. A'r cynlyniad oedd diarddel Peter Williams, ac ynte'n marw ym 1796, heb cael cyfle i gymodi. Ac roedd e'n bir amlwg yn y marnadau a sgrifennwyd iddo fe fod nifer yn teimlo i'r byw i fod wedi cael ei drin yn arw iawn gan y Sasiwn, a gallid gweld, wrth gwrs, dicter teulu Peter Williams yn enwedig yn yr adnodau a naddwyd ar ei garreg fedd yn Llandafeilog. Canis nid gelyn am difenwodd, yna y dioddefaswn, nid fy nghasfyn a ymfawrygodd i'm herbyn, yna mi a ymgyddiaswn ragddoedd. Eithir tydi ddyn fy nghydraf, fy fforddwr am cydnabod, y rai oedd felys gen i'm gyd cyfrynachu ac arodiasom i di ddiw ynghyd. Adnodau o Salm 55 ar y garreg fedd, a mae'n digon addas wrth gwrs mae geiriau'r Beibl a ddefnyddiwyd i wneud y pwynt am y ffordd y gafodd ei drin. Ac wrth gwrs fe gynhwyswyd yr ysgrifen ar ei garreg fedd yn y fraslun o'i fywyd a gyflwynwyd ar ddechrau nifer o'r Beiblau yn y 14th ganrif ar 15, lle doedd yr anghydfod yma ddim yn mynd yn angof. Ond wrth gwrs, nid dyna'r unig dro i ryw anghydfod neu ansicrwydd godi am un o olygyddion y Beibl yn Gymraeg. Fellid llunio restr o ddadleuon. Awgrymodd Sir John Wynne o Wydyr fod William Salisbury a'r Esgob Richard Davies wedi methu bwrw mlaen ar cynlluniau gyfieithu yr Hen Testament ar ôl cyhoeddi'r Testament Newydd ym 1567, a hynny oherwydd ei bod wedi dadlau am gyfieithiad un gair. Mae'n bosib o hynny'n or-ddweud, ond fe fydde'n ddigon haws i gredu iddyn nhw gweryla am yr holl agwedd at y cyfieithu, gyda Salisbury'n pwysleisio'n ysgolheigaidd gysylltiadau Lladin yr iaith Gymraeg, a Davies oedd wrth gwrs yn weinidog
yn awchu i'w braidd i ddeall y gair yn fwy na dim. Gro na wrth gwrs amheuaeth sylweddol wedyn am y ffordd yr hawliodd yr esgob Richard Parry yn rhagau'r Beibl 1620 na fyddai'n hawdd i'r darllenwyr i farnu ai Feibl Ef neu Beibl William Morgan oedd y gwaith bellach. Gyda nifer yn gofyn, wel, beth am John Davies Mallwyd a'i ran ef yn y Beibl, nad oedd yn cael ei gydnabod gan Richard Parry. A fe gafwyd sefyllfa ddiddorol wrth gyhoeddi y Beibl ym 1678, gyda nawdd yr Ymddiriedolaeth Gymreig, oherwydd Stephen Hughes oedd y golygydd, a Charles Edwards yn cywiro'r testun, gyda'r ddau wedi colli plwyfi yn yr eglwys am ei bod yn cael ei ystyried yn ry Biwritanaidd ac yn amharod i gydymffurfio ar eglwys sefydledig, lle dyna tro cynta i angydffurfwyr i olygu'r Beibl. Fe olygwyd Beibl ar SPCK ym 1746 a 1752 gan Richard Morris, un o deulu diwylliedig Richard Moore, wrth gwrs, ond gŵr heb addysg brifysgol. I'w ef a'i ffrindiau feirniadu'n dost y ffaith bod Peter Williams yn mentro golygu'r Beibl ym 1770 ac ynte heb fod yn ŵr o ddisg, gan amen bennaf i allu yn y Gymraeg. A fe ddwedodd Ieuan Fardd yn chwyrn amdano, ni feder ddim iaith iawn, na'i ysgrifennu chwaith, megis yma rai llyfrau ysgrifennodd yn tystio. A wedyn fe gododd ffrygwd arall dros destun y Beibl, cyntaf a gyhoeddwyd gan y Beibl Gymdeithas ym 1807, oherwydd y diffygion yn y testun oedd i fod i gael ei checio gan William Owen Pugh. Felly, mae'r holl hanes yn dangos fod angen dewrder sylweddol a chroen eliffant i ymgymryd â'r gwaith o olygu'r Beibl. Hynny, doedd dim un o'r achosion yng Nghymru cynrwg ar hyn a ddigwyddodd yn Lloegr gyda'r Beibl ym 1630, sy'n cael ei adnabod fel The Wicked Bible, oherwydd mi aeth na un gair bach ar goll, a hynny'n golygu bod un o'r 10 orchymyn yn dweud thou shalt commit adultery, oherwydd bod y not wedi cael ei anghofio. Ond wrth gwrs, roedd y testun yma gyda'r mwyaf pwysig y marn y ran fwyaf o bobl, lle roedd angen gofal a sensitifrwydd neilltuol wrth baratoi ar gyfer y wasg. Roedd yna deimlad bod hwn yn rhywbeth hynod bwysig, ac os oedd rhywun yn amharu ar y testun o gwbl, neu amheuaeth i bod nhw'n chwarae o gwmpas gyda'r testun, roedd hynny yn enyn rhyw fath o ymateb. Eto gyd, gweithaf y cythrwfwl yma dros Beibl William Morgan, neu Beible Peter Williams. Mae rhywun wedi arfer gymaint a gweud Beibl William Morgan, ond gweithaf yr holl drafferth yma gyda Beible Peter Williams. Fe werthodd argraffiadau o'r Beibl yn cynnwys nodiadau Peter Williams yn 'i miloedd am flynyddoedd. Erbyn 1863, fe ddatblygwyd fersiwn gyda lluniau fersiwn teuluol o'r Beibl, y cyfan eto yn cael ei gwerthu mewn darnau, gyda'r opsiwn o brynu'r lluniau a hyd yn oed clasbiau pres ac addurniadau eraill, os oedd rhywun yn dymuno. A mi allwn ni gweld yr enghraifft un o'r fersiynau o'r bedwaredd ganrif ar 15, sy'n dangos y Beibl Cysegyrlan parchedig Peter Williams, gyda'r clasbiau. Mae hyn falle'n dod at gofio nôl i rai bobl. A mi welwch chi, wrth gwrs, mae'r fersiwn ma o'r Beibl, nath hwn ymddangos gyntaf yn 1878, lle oedd na cofrestr teulu i rywun i lanw mewn, a modd i ychwanegu hefyd lluniau o'r teulu, gyda datblygiad ffotograffiaeth. A mi welwch chi, wrth gwrs, bod rhain yn cael eu cynhyrchu yn Saesneg, oedd nhw'n cael eu darparu gan y London Publishing Company, ac oedd modd felly cynnwys nhw gyda testun y Beibl Cymraeg. Oedden nhw'n dod gyda'r darnau ac oedd rhywun wedyn yn gallu rhoi'r cyfan at ei gili, gan ychwanegu gymaint o luniau oedd e'n gallu fforddio neu yn dymuno cynnwys. Ac un o'r darnau oedd yn dod gyda hyn i gyd oedd The Lord's Prayer in 14 Languages. Ac yn ei plith, ymhlith yr
pedair iaith ar ddeg yma roedd Welsh fan hyn o dan Eidaleg y gwelwch chi. Felly oedd modd i gael yr gweddi'r arglwydd na'n Gymraeg, a mae hynny'n dangos hefyd bod y fersiwn na'n Gymraeg yn cael ei gynnwys yn nifer fawr o'r Beiblau Saesneg oedd yn cynnwys hwn hefyd. Ac wrth gwrs hefyd rai o'r lluniau lliw, Ester fan'na yn yr Hen Testament, Crist yn bendithio'r plant yn y Testament Newydd. Felly oedd hyn i gyd yn gwneud y Beiblau hyn yn hynod ddyniadol i bobl erbyn y bedwaredd ganrif ar 15. Wrth gwrs oedd y testun yn parhau i fod yr un peth, ond oedd yna ychwanegiadau fel hyn i'r Beibl, a'r Beibl teulu yma, wrth gwrs yn un swmpus iawn. Ac ar y pwynt yma, ac ychydig yn hwyr yn y dydd yn y ddarlith, dwi'n dod at y dyfyniad yn y teitl, a oedd yn hannu o bennill o waith Robert Williams, hen darci R.T. Jenkins, ac yn rhan o awdl o farnad yn cyfarch Peter Williams am ei gyfraniad yn sicrhau Beiblau i Amryw Bobloedd, trefnus, lwyr ofalus, lawer o filoedd, sylwadau, nodau, iawn ydoedd, wir iawn afael ar air y nefoedd. Nawr, mae'n werth nodi fyna bod y gair iawn yn cael ei bwysleisio mwy nag unwaith. Robert Williams fan hyn, yr adeg oedd Peter Williams yn marw yn pwysleisio cywirdeb ei waith, cywirdeb y sylwadau, yr gweithaf yr holl densiwn. Ac wrth gwrs Beiblau i Amryw Bobloedd, yr un neges yn sylfaenol sydd yma, ac y geir yn Beibl i bawb o bobl y byd. Da ni fel arfer yn cysylltu gyda Thomas Charles a'r Beibl Gymdeithas. Ond wrth gwrs mae'r gynghanedd rhwng Beibl a bobl yn tynnu ni falle'n anorfod at linellau tebyg i hynny. A fe ddyfynnir darnau eraill o'r gerdd gan R.T. Jenkins yn ei dreithawd ar ddiarddeliad Peter Williams yn y gyfrol yng Nghysgod Trefeca. Ac mae'n tystio sgwrs i'r ffaith fod Beibl Peter Williams eisoes wedi cael dylanwad sylweddol erbyn iddo farw ym 1796. A gallu dweud mae megis dechrau oedd hanes y gyfrol erbyn hynny. Ond mae hefyd yn tanlinellu eiron i'r sefyllfa bod y gŵr hwn wedi ei ddiarddel gan y Methodistiaid Calfinaidd, ond bod miloedd o gopïau o'i Feibl yn cael ei brynu gan bobl ar draws Cymru, gan gynnwys nifer o aelodau'r hen gorff oedd wedi ei ystyried yn ysgymyn. Ac mae'n amlwg felly y barnodd cwsmeriaid fel Robert Williams drostyn nhw hunain a phrynu er gweithaf y dadleuon. Nawr, mae'n rhaid i gyfaddau fues i bron iawn a benthyg ymadrodd arall o benod R.T. Jenkins fel rhan o'r teitl yn lle Beiblau i Amryw Bobloedd. A'r ymadrodd hwnnw oedd cynnal yr asbyd istra. Oherwydd fe gyfeirio R.T. Jenkins at y ffaith bod sawl copi o'r Beibl mawr teulu yma, yn cynnal yr asbyd istra ar y ford fach gron yn ffenestr y parlwr. Nawr, mae rhaid i ddweud bod hynny'n creu darlun byw iawn i fi, oherwydd mae gen i gof clir iawn o ddyddiau'r plentyndod o'r parlwr gytre, gyda ford fach gron, a Beibl mawr Peter Williams arni, a nesaf at y Beibl, roedd asbyd istra. Nawr, mae'r asbyd istra wedi mynd i'r llwch ers blynyddau. Mae'r parlwr wedi cael ei weddnewid. A mae'r darlun na'n perthyn i oes a fi erbyn hyn. Ond roedd Beibl Peter Williams yn rhan o ddodrefn cenedlaethau o Gymru anghydffurfiol, yn rhywbeth oedd yn gwbl gyfarwydd a chyffredin. Awgrymodd R.T. Jenkins fod y cynnwys yn aml wedi gau ffwrdd yn ddiogel y tu fewn i'r clasbiau pres. Ac mae'n bosib iawn nad oedd fawr o ddarllen reoledd ar y cyfrolau mawr a gynhyrchwyd yn y 14th ganrif ar 15, ac oedd falle'n fwy o addurn nag o adnodd. Ond a mae yna le i gredu fod copïau mwy ysgafn a hwylus y Beibl Gymdeithas yn cael ei defnyddio'n fwy cyson o ddydd i ddydd, er bod wrth gwrs print bras Beibl Peter Williams hefyd yn ddefnyddiol iawn. Ond wrth gwrs efallai bod Beibl teulu Peter Williams yn hytrach yn dynodi rhyw fath o hunaniaeth anghydffurfiol,
yn symbol o berthyn i ryw hil arbennig oedd wedi derbyn y Beibl trwy gyfrwng y Gymraeg a'i groesawu i'w plith. Ac roedd presenoldeb y Beibl yn y parlwr hefyd yn dangos llwyddiant ymgyrch hir dymor o ddyddiau Siôn Prys, William Salisbury a William Morgan ymlaen, i geisio sicrhau fod y Beibl Cymraeg yn cael ei ddarllen. Roedd cyfieithu'r Beibl cyflawn yn gamp nodedig, ond roedd wedyn angen gwneud yn siŵr fod pawb yn gallu darllen y Beibl drostyn nhw hunain, mwyn iddynt deall ei ffydd mewn gwirionedd. Oedd angen torri'r gneien yna, fel oedd Peter Williams yn awgrymu. Ac os oedd Protestaniaeth yn grefydd y llyfr, fel y gelwyd hi'n aml, yna roedd angen medru darllen y llyfr mwyn cyfranogi'n llawn. Y nod mewn gwirionedd oedd tynnu'r Beibl i lawr o'r pwlpid ac i fewn i'r parlwr, fel bod teuluoedd ac unigolion yn ei darllen yn hytrach na dim ond i glywed yn y gwasanaeth ar y sul. A dyna sgwrs y gyflawnwyd drwy ymdrechion cyfres o unigolion o'r unfed ganrif ar 15 ymlaen, gyda Peter Williams yn heiddi i le yn ei plith, a mi iddo fe sgwrs sicrhau Beiblau i Amryw Bobloedd. Diolch i chi am wrando.